Baylar bayanlar, sevgili dostlar, bugün sosyal çocuğun yeni videosuna beraberiz. Yani böyle insanların kendini falan intihar ettiği, tecavüzlerin olduğu bir ormana gidiyoruz şu anda. Araştırma falan yapıyoruz ormanda. Gidelim. Kapısına falan geldik zaten, şu anda yakınlaştık. Beyler, kaçmak yok, haberiniz olsun. Tamam, ben de kan flash. Şey böyle kanka. Bir şey değil mi şimdi? Ben Mikrofonu çıkartayım mı? Kendi sesimizi alıyoruz böyle bir zaten. şeyi dünyada Kerevden durmaz gibi konuşmana gerek yok. Bakın. Arkadaşlar şu anda gidiyoruz. Biraz daha konuşalım. Havalı yürüyüş yap. Hadi. Hadi çek. Sen mikrofonu tak, rüzgar geliyor mu? Rüzgar sesi geliyor. Rüzgar sesi geliyor. Bundan şey Hadi. rüzgar sesi geliyor. Kameraman. Şimdi bakın. Korkuyor musun? ormandan Kameramanımız Kadir Bey şu anda ilerliyor. Kadir Bey yakın. Kadir küfür etmeyelim kanka. Çok korkmadığın sürece küfür etmemeyiz. Kanka sen diyorsun aramaya 3 kişi var diyorsun. Bak benim bildiğim korkunca kaçlık küfür edilmiyor. Bir. Şimdi. Şu anda ıssız yerlere geldik. Çok Kaç ıssız taraf bir yere geldik kanka. Sınırdayız. Aynen. Bak girdiğimiz yerden geri kaçıyorum haberiniz. Tam yolun yanında böyle bir yer nasıl olabilir? Orman sonra ormana gideceğiz. Şurada hayalet var. Tövbe estağfurullah. Giriş burada. Hadi giriş burada gidelim. Hadi giriş burada gidelim. Köpekler saldırmıyor burada. Saldırmıyor valla. Yok. Çok yazık. Ormana gidiyoruz lan. Şey Mustafa. Hadi saldır onda 15 yıldır namusumu korudum. Hala korumak istiyorum. Ben de 17 yıldır. Abicim biz olarak öne gir. Öne gir sen. Beyler dua edin. Bismillahirrahmanirrahim. Ahmet flaşı tutma beni. Ahmet flaşı tutma. Beyler, korktuğunuz Görürsün. yerde dua edin. Ahmet flaşı tutma. Ahmet flaşı tut Ahmet. Ahmet flaşı tut. Amacımız rahatsız etmek değil. Sadece gezi yapmak. Elhamdülillah Rabbil Tecavüzcüleri daha okuyor. Kanka korkuyorum. Kanka flaşı göster kanka. Kanka flaşı şey göster kanka. Kamera göster kanka. Kamera yerine göster. Kanka sakın Kanka. kapatma Şimdi bir şey kamerayı. diyeceğim Gider vallahi bakın. bir Siz şu an. ormanda Tamam. diyorsunuz da burada. Piknik yerleri var burada. Evet. Var kanka da burada. Çok Bak tecavüzcü falan Mustafa var. görüyor musunuz ne güzel durmuş orada. Hadi abi çık üzerinde işte. Hadi çık üzerinde. Allah'u ekber. Beyler ben de korkuyorum. Hepiniz eline bir taş al. Ahmet. Ama doğadan büyük güç yoktur. Ne hocam. lan? Gidiyorum ya. Bir şey mi ha? Abi gidiyorum ben. Mustafa dedi ya. Ya ben doğru söylüyorum ha Biz hadi. buraya geldik. Adamlar nereye gidiyor? Biz ormana mı giremeyeceğiz? Hadi bana doğru söylüyorum ha. Adamlar adı üstünde adam sabahları tarıyorlar ediyorlar sonra akşam gidiyorlar. Hepsini araştırmışım ben. Burada sen eve gidip ne araştır orman? Ben her sabah geliyorum buraya. Ben de taramış oluyorum burayı. Sen siz devam edin. Devam edin. Hadi abi de. Hadi Abi kamerayı ver. Korktu bizi abi. Hadi Korktu kamerayı. bizi. Abi bir dakika benim Musa. Gel Ahmet gel ben sana bir şey diyeyim. Kameramız var. Beyler, ışıklar var, sıkıntı yok. Karanlık değil en azından bura. Bakın arkadaşlar ne kadar ıssız bir yere geldik. En fazla öleceğiz lan ne olacak? Aynen oğlum. Ölsek başka yerden öleceğiz ya. Tecavüze uğrayacağız. Ya ölmedin yaralı kaldın ömrüm boyunca. Tecavüze uğrayacağız. Saplarım kendime bıçak. Götümüzü götür. Kardeşim falan yukarı çıkmam yara yeriz. Abi bakayım adam. Arkadaşlar. Havaslar Allah severse. Kanka ben taş almadım. Taş alın siz de. Taş alın, alabildiğiniz kadar taş alın beyler. Çal yemin ediyorum bir Yusuf çal. Kur'an çaksın. Aha doğru söylüyor. Bismillah. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahirrahmanirrahim. Videoda bir şey. Mikrofon çıkar mikrofon. Gel benim gel. Mikrofonu çıkartma kardeşim. Kaç bir mikrofon lan. Kardeş herkesin sesini alsın. Mikrofon sizin sesinizi almıyor. Tamam bir tane daha. Şey olmaz. Kadir gelin. Gel çok gel. Gel. Açıldı beyler. kamerayı. Yok açık açık. Ay canım Kamerayı abi. versene bana, ben çekeyim kanka. Tamam kanka. Korkup kaçıyorsunuz ya, ben ara sıra yerlerde. Kanka. Mikrofonu da ver. Arkadaşlar. Kanka öyle olmasın, sen de ayrı takıl. Sen de git. Beyler aşağıda aydınlık yerler var. En çok pislik yapılan yerler orası. Abi ses geliyor oradan. Abi Oğlum buraya ses geliyor amına Abi koyayım. buraya ses geliyor. Abi birisi var. Lan birisi burada. Ama ne Lan sikeyim? birisi var. Kaçın. Birisi var. Lan. Birisi var. Aşağıya aşağıya. Aşağıda öylesi var. Aşağıya Mustafa. Gelin gel. Gel, bir şey olacak, gel. Aa çıkan çocuk bir tane. Kanka çıkan çocuk bir tane. Çocuk çıktı amına koyayım. Hayır sen bizi korkutur musun lan? Sikerim ne lan. Hayır sen bizim kim olduğunu biliyor musun? Arkadaşlar herhalde önceden duymuşlar çekeceğimizi. Sen kimsin lan? Beyler hadi aşağı yola iniyoruz. Abi bir kalsın. Dur ben bir şey söyleyeceğim. Söyle kardeşim. İlk slash
kilodun dolanlara hediye ediyoruz. Burada adam var. Bu sefer korkma da. Ver. Mikrofonu ver. Al kardeşim. 2 kişi olursa bir yerden kaçarsak düşermiş. 60 lira para verdim, benden önemli bu. Peki ya buradan birisi gelse? Buradan birisi gelse dalacağız amına koyayım. 4 kişi hadi üstüne 1 kişi. Ben derim abi ya sen daha iyi sen daha kal. Abi derim üçümüze. Ya sen de. Terminalde çok tecavüz. Beyler şuralarda çok tecavüz olayları oluyor. Ama orada şey de var. Başardık. Korkuyoruz arkadaşlar. Kardeşim bak mikrofon sesi almıyor. Fazla konuşmayın. Arkadaşlar. Küfür ettiğimiz için. Ay bro çok kötü. Ahmet. Flaşına flaş kanka. Flaş atsana. Flaş Ahmet. Düşüyor ya mikrofonu, versene. 15 dakika sonra. Dur. Ses geldi, harbiden ses geldi. Abi yürü aşağı. Abi yürü aşağı. Beyler bir şey yok, gelin. Biz bu videoyu buraya bitirmek için geldik. Buradan gideceğiz, videoyu çekeceğiz. Gider yok. Bugün aşağı yoluna doğru ineriz. Aç video. Açık video, açık. Abi teknoloji nasıl şey teknoloji? Teknolojinin amına koyayım bak elden düşmüyor. Hayat Helal abi sen. Hayat nasıl? Bu yapalım. Vallahi Arkadaşlar abi. şu an birisini gördük ormanda. Hala çekme başlayalım. Her gördüğümüzden şüpheleniyoruz şu anda. Ormanda spor yaparken ben götümü sallıyorum. Spor yeri koymuşlar arkadaşlar. Sağlı. Bence bu karakol. Sağlı Küfür etmeyin. Elime geçir Kadir yarra. Bu arkadaş oraya gidiyor kanka, yukarı doğru yürüyor. Ne yapacak? Orada bir şey var. Çalan onlar zaten. Gizlene. Arkadaşlar içki içiyor şu anda. Aşağı yürümeye devam edelim biz. Gölge gördüm ben orada bir tane. Evet kamera benim. Taş var elinizde, taş alın elinize. Kamera benim. Oğlum sen ne kamera meraklısın lan? Yürü abi. Arkadaşlar şu anda yürüyoruz. Şey ya Ahmet gel buraya. İşte yap sokağımız Mustafa. Ciddi bir şey yapıyoruz burada. Mustafa Bey bir deyim sözü söyler misiniz deyim? Yükleniyor. Beyler tecavüzcü falan görürsek burada şok oluyormuş, taşı fırlatır, hiç acımayın. Tamam kanka. Tecavüzcü mü? Tamam kamerama zaten gay. Onu atarız önlerine. Kanka ver. Gelin ben korkmam. Flaşı aç, sen de aç flaşı. Sen önümü aydınlat, benim yeter bana. iPhone çalıyor. Aa yavru çocuk geldi. Ananı sikeyim. Alo. Ne haber lan oç? Köpek gördük arkadaşlar şu anda. Mahallede biraz yürüyoruz. Hadi bizi geziyoruz. Kadir böyle bize tanıtıyor mahalle falan. Yok dedim evin yakınlarındayız bir şey mi? Arkadaşlar şu an annesi aradı. Bilmiyor bu kadar uzaklaştığımız evden. Uzak bir yerdeyiz çünkü ormandayız. Yürüyelim. Evet arkadaşlar anne baskını oldu daha yeni. Su içiyor. Aynen. İlk kez içiyor köpeği. İcra ilk kez. Soğuk Ahmet. Ya yine her zamanki yaptı yedim. Ahmet karşı. Beyler birisi flaşını açsın, önümü Ağacın aydınlatsın. arkasında biri var. Ağacın arkasında biri Ondan var. haber neyse dedim. Abi ben atlamak için ya. Taş alın. Adamı çek. Adamı çek. Sen çek. Adamı çek. Adamı çek. Orası. Geliyor beyler. Ananı kanı. Beyler geride. Kaçın. Kaç oğlum kaç. Beyler. Adam gerçekten bir şey yapacak. Geliyor hala. Hızlanmış lan bu adam. Arkadaşımız kaza geçirdi. Kaza geçirdi, düştü. Lan hala geliyor. Bir hızlandı bak. Bak. Hızlan. Ağır sıkı bol adamlar. Orada. Bir kere olacak burada. Beyler, halı sahada birileri vardır, girelim. Yo adam ekranı sağlıklı.
Taş alın elinize taş. Taş yok ya amına koyayım. Hadi aşağı aşağı devam aşağı devam. Tam durdum geç aşağı devam. Amına koyayım. Yakınlaştı ama kar da koştu amına koyayım. Ay kenayız. Adam geliyor. Anam nasıl? Beyler gelin o adam gitsin öyle çıkalım. Yok ben çıkmıyorum. Tamam daha girin. Gel gel. Adam ne yapacak lan? Belki iyi niyetli annesi babası ameliyatlı olan biri. Kadir ona küfür etti. itme buranın kanka şeyde. Hadi. Hadi tamam geliyor adam geliyor koş. Çıktık ormandan şu anda beyler. Yeter bu kadar. Ben gazi oldum. Ormandan çıktık güzel bir yolculuktu. Ölmeden kurtulduk. İyi günler arkadaşlar.